intandokazi indodakazi kaMdali yesibani sezulu izingilosi kezofakazi umphembi womlilo subahashi leminyaka yinhlanzi ebuhle kokuqhakaza kwayo Kyothi wayitagla lomazolo ngakho ngazibandakanye naye uyosola amaqubane ngikhalelo langa ngikundlebe esikhalphile ngakho ngiyasabela noma ngabizwanga ngiyenga uciko bombhalo besonkondlo ngiyinkomo hedla yodwa ngoba isondo umhlambi sizathuke sokuba khona konyanga makuhla kube khona ukhanya kunotho magama hanothi siqhole esihliziyo sesibanda iminyaka ngingumlapho esonto esijulile igazi egijima wonke amalungu omzimba engakuthola ukuphula noma seliphenduka ihlulu kanti ekudaleni kwami umdali wangifumbathisa itshele selibobambana umbali phathi kamhlaba lechitha igazi ngisho ingalimalanga kakho uyosebenzisa lona ebasweni igazi ayisinyebezi ngobulona liphumaqala kakho kepini okudala ngaba khona isidumbu sami sinakadalwa emehlweni abo ngiyafana nabo ngokwenyama kepha ngihlukile emqondweni nasekudalweni ngiyintshikazi ngesiqu somzimba kodwa ngiyintandokazi indodakazi kaMdali sambani